Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinde safika ke thina boqala zive ngoku ke sinephathele ke i-highlights okanye ke amagqabantshintshi omdlalo phakathi kweSenegal kunye neqela leSudan phaa ke ku-round 16 phaa AFCON. Lapho ndifuna ke nizibonele into yokubana ke la manqaku afakwe phaa yiSenegal nenqaku elifakwe phaa liqela ke leSudan phaa ke first half. Nize ke nani ke nihlomle nisho into yokubana ke nina nibona njani kulo mdlalo, ngoba thina sithe xa siqwalasela sizama ujonga kulaa mvila sabona into yokubana ke ikorile yona iSudan, kodwa uma uthi uyawujonga umdlalo ngokuyawuhamba iSenegal yabonakala into yokubana ke ingompondo zihlanjiwe, ingamakhwenkwe amakhulu, ngoba ke bebevele beyicinezela kakhulu elaa qela leSudan. Ewe ke akhona amanqaku athe akabalwa weSenegal apho ku-first half endicinga into yokubana ke ibi-offside, ngoba igoli lokuqala leSenegal liye labalwa, elesibini kwayi-offside, lelesithathu kwayi-offside. Azokora ke ngoku futhi iSenegal ke yalala okanye yaphuma phaa nge-first half leader phaa ngo-2-1. Ndifuna ke baphulaphula ke nizibonele nani nibe ngamangqina nisho yokubana ke nibe nikhona nangqina nakubona oku ndikuthetha into yokubana ke i-AFCON ngoku ifikelele apho ke inomhluzi khona, apho ke kudendekayo kubonakala into yokubana ke yeyiphi na inkwenkwe emadodeni, ngoba ke ziyahluzana ngokubetha intonga. Khaningene ke nani ke baphulaphula nitshone into yokubana niyive njani na le first half, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli. Ndiyathemba into yokubana ke nizibonele ke into yokubana ke ihambe njani ke le match ke phakathi kweSenegal kunye neqela ke leSudan. Ndifuna ke baphulaphula ke nani ke niyondlala le meko, ngoba ke kuyabonakala into yokubana ngoku sikwi-AFCON ngoku seyaqala laa mfutho waziwayo, seyaqala laa mfutho besiwudinga kangesiwufumane kancakasana phaa kuma-group stages ke baphulaphula. Ndifuna ke nike nitsho ninabise nani, nitsho ke izinto nani niziqonda into yokubana ke noko kule AFCON zingake zithiwe vavu, ngoba kaloku nawukho umntu yokubana ke elalapha eMzantsi Afrika iqela lona liyadibana phaa nabanye ompondo zihlanjiwe phaa ngomso, lidibana phaa neCameroon. Asazi ke nalapho amasi abekwe elangeni, i-AFCON iqalile ke kumanxa ke ngoku siphefumlayo, siphefumlela phezulu, siva into yokubana ke yi-AFCON ke le iseMorocco. Injalo ke baphulaphula ufuna ke sike singene sonke ke sihlalutye le game phakathi kweqela leSenegal kunye neqela ke laseSudan.